to protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时避免与他人交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用搓手液。Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama gunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam.Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. Pada waktu berakhir tayangan sejum pada, untuk udang nalangayum pada payum kartil pada, kain pesi adalah urban format pesu dari tarutamun. Adore, untuk kain-kain adik-adik hadapi adalah kain suci dari panudan suktam sejde,தனிப்பட்ட சுகாதாரத்தை கடைபிடிக்கவும்Please do not leave your belongings unattended. If you see any suspicious looking person or article, please inform our staff. 请保管好您的随身物件。若发现任何形迹可疑的人物或可疑物件，请通知我们的工作人员。Jangan tinggalkan barang anda tanpa diawasi. Jika anda ternampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kaki tangan kami atau hubungi 999. Anda kondi unggalade udang ini hari kamar bete celadikar. Kandal.எங்கள் ஊழியர்களிடம் தெரியப்படுத்துங்கள் அல்லது 999 என்று காவல்துறையினரை அழையுங்கள்
poles or hand grips while standing on the bus. Take all of your personal belongings.